Nu pensiero accussì. Ha campato felice pecché ha fatto, comme si dice, 'a vita 'e nu santo, penitenza e preghiera matina e sera. Niente fumo, niente amore. Ha voluto campà sulo facenno bene pure quanno in verità nun senteva d' 'o fà. Na vita 'e sacrifizie senza se fà passà che d'è nu sfizio. Tutto chesto pecché? Pe guderse all'aldilà 'o paraviso eterno. L'avite visto muorto? Si overo pareva ca dicesse pe bbia 'e chillu surriso ca teneva, Me stongo finalmente gudenno 'o paradiso. A me m'è parso invece ca chillu pizzo a riso vulesse dì, Campate, campate comm'a me, privatevi 'e tutto mettenneve accussì contro natura, qua paraviso, inferno o purgatorio, storie, nun esiste niente, niente è overo. 'A vita e 'a morte songo nu mistero ca né vivo né muorto nisciuno pò svelà. Campate, campate comm'a me contro natura e po' vedite che bella fregatura.